Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Hello? Hello, Donna. Kumusta? Nasaya at latamat, friend. Naragsak kami lata, uray ado ti utang. Kahit si Kangay, kumusta kayo matkin nila kay mo? Ay, kastoy friend. Nagparparikot kami nga rod. Ah? Taapay? Ay na. Parikot mi tidak kalagatan nga utang mi, friend. Anya, kasano kayo mat anak ka utang itidakkel agatan? Ay na, friend. No amumla ko ma. Idi na disgrasya nila kay ko dakkel ti gastos medyo ospital. Agasam, imabot iti 200,000 pesos. Isuan na ilon medyo titulo ti daga ni tatang. Anya? Ay na, friend. Parikot na talaga. No saan miya mabayadan day jay talagang alaan ng tikuop jay daga. Friend, ang mga nuanda mo mamabalin na pagtrabahuan di tayan niyo. Ah? Ay na, no pagtrabahuan akit ado. Ado ti mabalin apakitang danan dito, friend. Kas kuma iti agugas iti karots. Agimpaki iti natang. Wano kadagiti trabaho iti restaurant. Dishwasher, wano service crew. Ay, kastaya. Umayak mga rod, friend. Ay kat umay kalat na, friend. Awan parikot. Tulungan kang agsapaw iti panggadam. Anya nga umay nimir na dito'y kunam, do na. Una nang, awan ka nung amin ti pagtrabahuan na ijay ayanda. Maasyanak mat iti gayem ko. Isu atulunga kun ang makastrik iti trabaho na. Nakuna na ngamin adakil ka no ti utang da. Anya, ano san tayo pa'y laang amakigyan ni Mirna dito'y balay? Sana bale, no makabirok to iti boarding house na, umakartumatan. Saan mat nga agnanayon dito'y balay, nanang? Ala, si katimakamaw, anak ka. Kaasimat ngamin. Iso nga imanugot ako na. Ang mabiit man laan. Nakasaritam ka din ti asawa, may papan iti dayta. Saan pa'y nga rod, nanang? Ay sos, nasken nga ipakamumken ko na anak ko. Pagsaritaan nyo anay bag, ang mga kitdimot no mas daaw tulaangan, nga daw may makigyan dito'y balayaw. Siya, awan pa rin ko iti tayo na bagay. Umay lata Agyaman naklakay. O sige, ibagak nga rod kan kwa na nga imanugot ka. Kay, kaano nga umay aya? Inton umay alawas, makitangdan pa'y kano iti 5 nga aldaw, no adda pakitangdanan na. Taiso kano ti pagplete na nga umay dito eh. Ay, kasta ka day. Ay, kasi nga raw. Apay, ti asawa na. Awang ka ti trabaho na. Yakman am mo lakay. Damagak to ni Mirna no umay. Hello, friend. Hello, friend. Anda akong diti paradaan ti van. Manulangin na pasahero ti Urayan, agrubat matunday ti lugan. Kasta ka de. O sige, no adda kayon ton ije terminal, umawag ka manen kanyak. Agaw tak asigod dito yung office, ta umay kasukunan. Ay na, agyaman ako na my friend. Pasensya kan ha. Tsak ngamin ammo di mapanijayan nyo. Iso nga ano sampay laang nga umay mangsukon kanya. One friend, awan anyaman na.
Ay na, ano samlaang dito'y balay mi Tani, naglipit. Ayos lang, my friend. Awan problema. Ala, isimpam nga rodan dagita kawas mo dita drawer. Kalpasan na, mangantayon tumutan. Apag iso, nakaluto mutan nila kay ko. Wen, my friend. Thank you, ha. Indon madamdaman ton nga isimpag dagiti kawas ko. Mangantayo pa'y nga ron. Ay, kitsi ka nga rod, friend. Ala, umay ka nga rodan, tamapanta iji kusina. At damat di intad ko kan ka cellphone number. Awagam inton bigat. Isuday di tagbalin abos mo, friend. Ay na. Kasla, madandanaga na, my friend. Anya kumangay ti pagdanagan. Amangan mo't no istrikto. Saan nga istrikto ni Manang Luisa? Isuday di tibus ko, idi makitang tangdanak pa'y laeng nga agugas iti karots. Idi sa anak pa'y anawat iti kumpanya apagpapayak ita. Ay, kastaya. Ala, ano sampay laeng ijay, friend? Awan mo't parikot iti sweldo. Ngamin, minalumdamot nga itid. Sigurado ang makaurnong ka ijay. Nay, baki nanang, binaybayan niyo kumanda kita, ama ugasan apingkan, ugasan to nito na, no sumangpal. Ay na siya kunrikay. Nakaturong ni baby nga awir ko. Ay, nabanog kayo nanang. Gusto dahi ta, naginana kayo mataan. Maasyanak mat ngamin kin ni Duna. No sumangpat nga gapoy ti trabaho na, isupay lang taginaw. Aglutaw kun asikaswan na pa'y ti anak yaw. Imbag kumamot no tumulong ni Mirna, saan mag? Uray masapa sumangpet nga gapoy di pagugugasan da iti karots. Awan pa'y matikunana at tumulong ang mga ramid kadagiti trabaho dito'y balay. Tunggal sumangpet, agdiretso adagos ijay silid na. Nga, kung ano, siya lang inakadlaw. Si kayo kaya, nadalo yaw. Ay na manipod imay day a tao. Aging gaita, pulos ayak nakita na ginaw iti pinggan. Wenno agluto kumamag, ay unay mo't day a taon, ay nawaw. Nay, apa yan? Kasla si kaabutan ti katulong dito'y balayaw kabagay. Irap-rapin mo pa yan, dahil taapukaw nga aginaw, kan agluto iti kananyaw. Ay, nawaw. Ay, wan nga raw. Nung amin urayak pa'y lang dariki kanduna, ay rabi into una yan sa kami makapangan kabagays. Na, ay kato masapsapan sa mata sumangsang putya kalugaran yaw, ang makinanaid ka na kaya. Masapsapa ngamdimat makarik na. Bumangon laeng no amuna analuton timakan ay nawaw. Na, nagawan mo dyan na baing na. Tumulong kumamat ang agluto iti kananyaw, wano uray aginaw la kumamad. Kumaangam saan mo. Libre lang arutan ti kanan na ditaoy, agraman ti panakipagnaid na. Angam di mo tumulong iti trabaho dito'y balay. Na, ay kabwisita nga ron ano kasta. Sana bisita. Nagpuskol mo tandirupa na. Di na mo ti agbay, no kasta. Marurudak talaga iti dayjay abisitam duna. Nanang, jak lakit di makapagtepel talaga pagsasawak dayjay. Alabay anyon nanang, siya kunti makaamu ang makisarita kan kwa na. Di pa'y makarik namot, uray makitkita nak amarigregatan dito'y kusina, obba-obbak day tubeng, awan pa'y tikunana at umulaw. Jay cellphone na latantig ikaman na, ay makaparurod talaga. Ay kwa nanang, no pa naglulutaw, at dayjay nga agululdag,
Ngam no pandangan alis to abumangaw ay nawaw. Hay pangasim do na. Ibagam kan kwa na tagbirok iti bukod na boarding house. Ang mga nujak makapagtepel. Pagsasawak day Amir na. Ke pudno ma ni nanang baga? Anya ma da nga bisita nagsataw? Ay, wan nga rod lakay. Alabay anyo, kasaritak to ni Mirna. Rumpang laan. Sama nga, may pari ti panagyan na dito balay. Ang, nay, sobrama, kasla iso pa yun ti pasikasaw. Nadlaw kumatlaang dayta, lakay. Ngam jaklatan nagtagtagari, Gaputa jak kaya ti apa. Ngam no kas dilat ti ugali na, mang sapul laangan iti pagyanan na. Madana ka na. Amangan no, dayta pa iti magkagapo. Ti isanda panagkinaawat ang kini nanang. Ilutok man day ti atoron. Ni, ada nag-text. Ay, amang ano nila kay ko. Kumusta ka ditan bakit? Ni, ay, replyak man. Naya pa yung Mirna. Aglut-luto ka, saan ka day? Ay nakita man mo, tagas asukan, jay lut-lutom, makmaksutan, ngam day ta cellphone mo, timulmulagatam, ay nawaw. Ha? Ay una yan, sayang daytan, naksat aturon, makan mo pa'y ngarod ita dayta, naksatan. Pasensya kayo, nana. Anya matan ti kastoy aya, amaw si kaababae, italaang anapadasan mi ti kastoy. Ti adda bisita mi akasken ka. Ha? Sagpaminsan ka lang aruden nga agluto. Di mo pa'y mabantayan mo't iti husto. Si kalaang ti bisita ngawan babay na. Ha? Payasaan pa ilang papanahon ni Duna no kastamon lang. Kanayon kumat ngay bagakan kwa na. Ngam amo matan di anak ta. Mabain kano amang ibaga pumanaw laangan. Andiya. Namin anon nga inong ta. Ngam awan latta. Di nalatta amo ti mapabainan. At dapay laganas na nga umisem-isem. Andiya. Ay, nawaw. Andiya batan ti kasta. Ay, makapahay blood ti kastay nga ugali na. Unay mo tante, bisita ba ka? Kita man, di namayan na, dito silid na nagturo ka na. Agkaiwara mo, latan na iti kawas na. Aglalaok mo tan, tinadalos kan saan. Ay, wan nga ron. Anyamatan ni Mirna. Kaslamatan kulungan ti baboy, tinamayan na dito'y silid. Tadi na pa mo ti agdalos. Amang ano si kalaang ti ururayan na, mangibagakin ko na, pumanawon dito'y balay. Wan nga ron lakay. Ala, bayam ta ibagak at talaga day taken ko na. Ngamin, oray siya. Kasladyak matan maanusan ti ugali na. No amok la ko makastagayam. Jakla ko man imanugot nga agnaad dito'y balay. Sakit mat gayam iti ulo. Ay, nawaw. No, malpas amangan. Idi sunalatan ti nanganan na iya ilababo. Ni nanganang pa iti manginaw. Pulos nga awan pa nagbain na. Nakaluto ako nanang, mangantayon. Ay katwan anak ko, mangantayong arutang. Ayabam diri kita mangantayon. Wan nanang, umayin day jay, inayabakon. Nakaluto ka din, Duna? Ha? Ay uwan, nakaluto akon. Umay kata mangantayon. Wan man tani mabisinak matan. Ay, wan gayam. Anya tilinotom asidaan. Kwa, nagprito ak iti lamas. Ken nagdengdeng ak matan, Ay na.
Amom, jak agsid si day ti lamas. Kan may sa, jak matlagsid si day ti bugoong. Anya ka matan. Anya? Kunaklakit din no mga anak ko. Jak matgaya magustuhan dagiti linutom. Ay, inak man lamang restaurantan. Ay na, makitam ti ugali na. Agasam, iso pa yan ti agpili iti sidaan na. Ay, talagang awan na pulos pa nagbain na ka. Unay matan ti kasting ugali na. Kaslamatan bak nang numasta. No di na kayat ti sidaan. Di baga na kumay tinasaya. Kan may sa, agluto kumaa iti kayat na. Alangan mo't asikapay lang tagluto iti para kan kwa na. Kita pimanaw, mapan kanumangan ijeruar. Di kay madanagan na nang. Siya kung ti makaamukin ni Mirna. Kasaritak to iti nalapat apaman ang makasubli. Agbirok laangan iti pagyanan na no kasjay ti ugali na. Nay, si kamagkayang balasan ka. Nagkapam nga ay. Ay kwa, nagapu ako di restaurant. Napanak man nangan. Nangan. Ay, apa isan kayo ang naglutaw? Inyamatan da ito yung babae. Awan pa'y respeto na. Bastos nga agsasaw. Nagluto da ngam, jak magustuhan din luto da si Daan. Isa pimanawak ka na panak ng restaurant. Ay, nawaw. Amo da lang arong majak kaya tila mo, sa niso pala yung luto da man. Makapasuron. Na, Nay, glablaba ka magayag doon ha. Wan, tani naurnong manan ti murang mi. Saan mo't amasangon ni nanang taglaba, gaputa ti anak ko ti bambantayan na. Ay, ilaba anak mamag doon ha. Sa nabalit tangdanan ka, masadutang aming aglabang. Anya? Kan makisabunak mo't kan ata ni awan sa bungkong. Ay kwa, ang mga nukurang dayto sabon Mirna. Adapay ngamin dagiti ulis mi nga ilabak. Anya mo daytan? Agtrab-trabaho kayo adwa kan nila kayo mo nga multi mo sabon nyo mutiyo pay. Mirna? Mala, tapno di mo makungkuna, inang gumatang ti sabon. Basta labaam dagiti murong ko tangdanan ka doon Ay nawaw. Ay, doon imawag ngamin ngay tay may sakadwak nga gugugas iti carrots. Kat, anya ti kunana. Kunana, mangagpasyar kami kano iji town. Awan ngamin trabaho mi ita. Kat, mapan kalata Wana, mapana. Kat, mabari na pakilabam ti kawis kaw. Kan pakibrush mo motin nagiti sapatos kaw. Anya? Ay nawaw. Talaga gayam nga awan babain mo anya. Ha? Unay ka matan Mirna. Uray basit la ang kumamot a panagbain Ibang unak nga aglaba iti mureng mo, tamapan ka agpasya. Idida mo, inlabaan ka. Ita, ulitin manan, tagpalaba. Ha? Aglablabas ka na. Si kaman pa'y latiim may nakipagnaed dito'y balay, anak ka iturad a paglabaan nak iti kawas mo. Nagawan matan abain mo. No kastamat laang, mangsapul kan iti sabali a pagyanam. Jak maanusanin ti ugali Mirna. Pasensya kan talaga. Anya? Naasya naklakan ka, iso nga imanugutak nga agnaed ka dito'y balay a libre. Agraman kanam. Libre amin. Angam no kastamat a baon-baonan na. Uray awan pumanaw kalaangan. Ay, unay ka matan, friend. Di ka man lamangaw matan. Ay nasaan nga amin asaritaan kat maala iti ang angaw Mirna. Adamot na ka mon. Friend, awan amo ka sa bali a papanan. Di na kumamot papanawan, Ay saan? Pumanaw kan itamot laang. Napunwa na kun kan ka. Gaputa makita mga gululi makaklaang. Aglablabas kamatan. Ha? Naano sak iti tao nga amuna ter aramidan na. Ngam no tikas kan ka akas na awan panunot na. Uray awan.
Friend, Mangsapol kay ti sabali a pagyanam. Jay ati dug ti pasensya na. Tapno maanusan da ka iti kasta nga ugalim. No ipagarup mo ang maanusan mi day nga ugalim aginggat ingana. Nagbidot kamer na. Makaparurod kan. Dona. Ala, iimpakim amin ang agamit mo. Makaammo ka no sa dino ti papanam. Ay, nawaw! Saan mo agundawayan ti tao ang nasingpet? Tano iso ti makapungtot, saan kan ang makalusot? Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Mr. Jeffrey. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.